Puila o media rokno hambai. Kok khe bo se, karon chwng BJP, CPM, Congress hinya. Tini IB Bismati Reang, bo jekunu party swkang khe phano tongkhna, chwng bono party hinya mani. Tini Tiprasa dopha 2026 o je chini census wngpai thangkhe kwma culture wngthanai, kwma jorao chini poristiti wngnai, abono mchi sawi bo tini Tipra Motha o join khemo, ese Tiprasa wngwi bo Tipra Motha no tini join khe. Bo se sobse ang bono hamyamo. Mami hinkhe tini bo BJP o district level ni Mohila Morcha Vice President pho wngthu, bongpho dophani bo se samung tango. Ba aroni je president tongnai, bongpho dophani bo se samung tango. Arpho chini future o, chini bobisot 19 tribe Tiprasa, boni 2026 o je census wngkhe aboni pore onek nosto wngthangma, krima aswk khe je swngchar wngthangma tongo, abono kasomani bok pando tini borok ro chwngno rwphaiha. Je bini president chanai, mondol ni phano wngthu, district phano wngthu, borok step by step, towa khe la tongo je Tipra Motha o bang phainai hinwi chwng bono asa ma risu. Karon sudu mathokya, all over the Tripura o chini Tiprasa great leader, na CPM khe tongnai, BJP khe tongnai, IPFT khe tongnai, day by day Tipra Motha o joining khe tongo. Bubagra ni ideology no hamyakye chini future ni ostitto rokha sarthe bang Tipra Motha no jordam riye phai tongo. Actually, bongno poribar o hisab kheya, bong keha leader, keha district level ni vice president, mane leader. Leader ni uklo o normally borok kwrwi wngpha abo joto leader sio. Abo normal monitoring committee ni member chairman rok bo sio, keha district level ni vice president, president khe bini pisone msa tong, chwng abo sani naiya. Asa kheyo bwskango BJP ni jekunu morcha ni hoite bo ba bini pisone o onek dol bol lai Tipra Motha o surrender khe thanai. Hinkhe jara kheni hinai ni jotono hambai, chwng last o phaithu, chwng bono welcome khe. Hambai. Khe onek party khesa phaiha. Khesa phaimo se jemaimo nini bipod apod ma wngkho naiya, MLA pho kok sung pho kok saiya, ar wngya gona pho kheiya. Abo bo yang mosto wngkha dukho nangye. Ang jephuru tongle wng sinaiya hinye ang onek kheno stay khe normal kheno ang nogo achuk thaha. Bo sano ang matang khe MLA no tin sano ang tei thak thaha na khe sinai sa. Ita aro Motha no join khe kha. Tipra Motha da? Agami din bahai khe samung khlainai nwng o party ni loge? Agami din samung khlainai khe ta ang bo mai kai pai kha khe sai ni dol ekdom tur tinangnai sa oro ni dol ekdom tur tinangnai sa. Hayang bo nang thang ari se. Onek ta hayang bo no. Khari ha samtang no hayang bo nang bai ko ang. Monu Karmi, roni Santri Bazar, Suiti Santri Bazar, district ni Mohila Morcha Vice Chairman, Vice President, Vice President, tini chini Maharaj ni ideology no twiye tini chwng bai joining program, joining khemani, joining kheha, akhe bini je ro elakani joto tongmo mohila je netritwo tongmo, abono twibiye bwskango 2023 ni Lokho Assembly no twiye chwng bwskango bung boro thangsani Maharaj ni ideology no twibiye bung ani abono ideology no uansugwi hamoni bung phaiha. Ang bo chwng bungno ham bai khe, khu bai khao bai khe bungno chwng lam soha. Ang bo jotono ang bono mosto khasukmani, kha kamni uansukmani kok, wasasano jotono hambai. আমাদের দলের সাথে, তিপ্রা মথার সাথে যোগাযোগ রাখছেন, কি করে ওনারা আমাদের আগামী দিনে যোগাযোগ, মানে আমাদের দলে যোগদান করবেন। তো সেই সাথে আজকে আমাদের 36 শান্তির বাজার বিধানসভায় কার্মি আমাদের যে, কি বলে, ভিসি আছে আমাদের সালতাংমনু ভিসির অন্তর্গত, সেখানে আজকে ম্যাডাম বিস্মতি রিয়াং, কি বলে, আমাদের মহিলা মোর্চার district, south district vice president আজকে যোগদান করেছেন এবং আগামী দিনে আমাদেরকে আশ্বাস দিয়েছেন মহারাজার থানচার কথা মাথায় রেখে এবং গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের যে মুভমেন্ট আছে সেই আন্দোলনকে ত্বরান্বিত করার জন্য আমাদেরকে সাহায্য করবেন এবং আমাদের শান্তির বাজারের তিপ্রা মথাকে আরো শক্ত করার জন্য উনি পদক্ষেপ নেবেন। Naidi chwng keha no kuno jobordosti khe joining khe riya. Na media ni bwskango no proof. Tini chini district ni vice president IB Bismoti Reang, bo tini bo Tipra Motha o joining kha, bini khub interested. Ba je bung swkang tongma party, bo nijei sao je chini MLA bai, mane kajkormo bo birudhi wngkha, kajkormo bang samung tangmo osubida wngkha, MLA bai kwthalaiya, mut kok. Aboni karono bang BJP o sujjo kwrwi. Hwnkhe tini khe great leader, ekta Bidhan Sabha ni elaka o district committee tongnai, block committee tongnai, regional committee tongnai, aro ni sobse senior group o district rok. Central to central ni alada. Tini aboni khe party ni senior citizen jara BJP khenai, na mohila na purush, je intellectual leader rok tini msing msing chwngbai pa chini group o surrender ba chini group o joining khenye, Tipra Motha o joining khenye, chwngno kwbangma kok ripai tongmani tongo. Hwnkhe tini o je BJP ni je district level ni vice president chini IB je chwngbai pa surrender rimo. Bang bodi khe bwkhao miliya, ma bani kajkormo no je sontusto wngya. Bani borok ni protishruti je rimono abo tao tha kunu puron khe maya. Ba public bai communication hamya. Youth rokno sudu mai chariye, bono sa ohongkar phungya budi, ma palai khe bono akhe khedi hima sudu abodi ma advice, abodi ma experience, local o onek para msio pho bangtha. Youth rok abodi ma behaviors maiye, para o thang pho bule ma sudu nai tong, je public bai compromise khe samung tangma kwrwng nai. Aboni ma sentiment no chini leader rok mchiha, jara kaham leader rok, je sudu BJP sorkar khemo bele develop khema ya mon kau ya, BJP pho sacha borok samung tang khe develop wngnai, CPM khe pho wngnai, Motha khe pho wngnai, sacha leader, sacha borok jara tongnai, abo tini bubagrani ideology, chini future o yokmani ba panda o Tipra Motha o tini day by day bodi khe ma great leader phai tongo. Hwnkhe jara phainai, chwng bono tei welcome rio, phaitho, chwng bono lasoknai. Hwnkhe boni bisingo je bishes kore to o houhgra rok, je asa dukho mai tongmani kok khe bosi. Je Tipra Motha sorkar phaimani pore elaka elaka kuno ponchayat o rega cholio. Abo rega tangnaima gorib mehnoti borok din ane din khai, mane tini saha tangye jigaye tini saha ni rang bai pai chani mairong. Abo dima borok no dukho dudorsa kheye borok kuni rang poisa time to time payment kheya mani. Bangno bodi khe dukho sasti riti man ba panda bo leader kaham rok aste aste BJP ni kok paiya phaiha. Future o tre bo koknai, msing ding o chwngno support khe tongnaima BJP ni je kaham kaham leader rok kwbangma tongo. Chwng sao, nang sojjo khedi, chwng nono welcome rinai, somoi phaikhe abo chwng jotono media dige chwng phunuknai. Hambai. Hambai.